Agtultuloy tayo iti pinagdaydayaw tayo iti panglukat a himno, daytoy lubong itos. Nasamit musika, daytoy tinulungan na inagmatmatan. Pantay kay kauken baybay, harami di mana. Daytoy tilubong na, uray tumatayag, liryo kadagiti tayag, ebkas tatayat na. Daytoy tilubong na, ayaten namin. Rurungot paibagada, Diyos manakabalik. Daytoy tilubong na, jak tu kalipatan, lupay da kesket na binek, di Diyos agturaya. Daytoy tilubong na, anyat paglidayat, di Diyos isut mangituray, agragsak to'y dagat. Agkararag tayo. Manakabalin na Diyos, amami nga nailangitad. Agtultuloy kami o Diyos na agyaman ken agtayaw ken ka daytoy nga agsapa. Agyaman kami iti biag ken sanud at ket turay pa iti panakabalin mo o Diyos tapno madanon mi tatangaad kami tinagrukbag ken ka. Agyaman kami apo iti panangilasat mo kada kami kadagiti naglabas na Domingo. Dawatan mi apo Diyos ti panakikaadda ti Santo Espiritu iti nagbaban. Ken dawaten mi apo nga luktam pumadag ti puso ken panunot mi nga mangawat kadagiti sasao. Bendasyon na met apo iti mensaherom nga mangipaay iti sasao. Agraman dagiti anak mo nga paset daytoy nga arat. Kami kadi apo kadagiti anak mo nga pasol ken nagpurpurangan mi iti padami nga tao. Ang runaan ti sangwanang. Saan kami nga maikari nga mangawat kadagitoy nga sasao ken amin na bendisyon mo. Kem ambumi nga babaen ti ayat ken kaasim maawat mi dagitoy. Siko kuma iti mangidalan kanya iti bayat iti kami pinagdaydayaw. Daytoy iti kararag mi tinagan apo mi nga Jesus aso nga nang kararag. Amami nga ka sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo.
Umay kuma ti pagariam. Maaramid kuma ti pagayatam no kasano sa langit kastamet dito'y daga. Dak itaraon mi itinaldaw ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi. Akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket din na kami iti panakasulisog. No diket ilisin na kami iti dakes. Takukuam ti pagariam ti panakabalin ken ti gloria ngagnanayon. Amen. Dengue mo apo, dengue dawat mi, ipangag mo kadi, arararami. Amen. Lagipen tayo iti bagbaga iti nasantuan a balikas. Gapu iti kasta unay a panagayat ti Dios ti lubong. Itad na ti bubugtong na nga anak na tapno siya sino man ang mamatikan kwa na saan ang matay no tiket agbyag nga agpanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na dito'y lubong. Tapno ukumen na iti lubong. No diket tapno isalakan na. Aramatan tayo nga rod daytoy. Akan ito iti naulemek nga panagpag. Wen kakabsat iti kastoy nga kanito no adda kabailan tayo nga agparintumeng tapnon intay iya si Dirk ken kuana iti amin nga banbanag ng runa kadagiti adu nga pagpurpurangan tayo. Tapnon iti kasta may kari tayo iti sangwanan na nga group babwen tayaw. Kitaramatin tayo nga rod iti sumagmamano nga kanito itiin tayo pa nagkonfesar. Agkararag tayo kakabsat. Agnanayon kinaunaya Dios anang ipaay iti panakaisalakan ti sangkalubungan babaan kenito nga apumi. Tumatawag kami ken ka. Pudno launaya san kami may karigapu kadagiti naglablabsingan mi ken basbasol mi. Adtoy kami agpakpakaasya dumawdawat ti parabor mo pamakawan. Kanen na kami apo kendalusam iti pagkatao mi tapnon mayanurot kami iti pagayatam. Iturong na kami iti dalan agturong dita pagariam ken isuro ng mga gayat kadagiti padami ken iti iglesyam. Amen. Iturong nakat ken ka palanasen ti dalan ko. Pagranyagem kat rupam kanyak tapu Daytoy nga kanito kakabsat ket isutiin tayo panang pakaammo iti aming nga
banag nga mararamid wenno napaspasamak iti siya tayo ken kastamat no kasano tayo nga kablaawan kitunggal maysa nang nangruna kada kayo kakabsat nga makipagmaymaysa iti daytoy nga intayo pa nagdaydayaw. Isungay ti sibubukal a pamilya iti iglesia tayo ditoy central nang nangruna iti sibubukal a pamilya iti Timpuyog wenno ti Ilocano congregation maminsan pay adtoy kami nga mangkabkablaaw kada kayo iti naimbag naragsak nga agsapa wenno bigat kayo ken kastama nga rabii naimbag nga malem kadagiti kabangibang nga banbansa wenno lugar. Babaen itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo nga aggapo kadagiti kaunggan iti puspuso iti tunggal pamilya ket adtoy kami nga maminsan pay nga mangkabkablaaw kada kayo iti naragsak narambak nga agsapa wenno rabii tayo ani. Wenno mo tayo launay nga itreget iyo nga makimaymaysa iti kastoy nga intayo panag daydayaw nang nangruna no kano tayon to nga maymaysa nga kwa babaen iti face to face wen kakabsat amok nga matuukan kayon ngem addanto umay nga napintas sa panawen itin tayo panagmay ket sapay kuma ta iti umay nga bulan ket dumteng tundya panawen ngem tayo panag face to face asi ken parabor ni a ket kahit kung arod nga kablaawan kakabsat iti tunggal maysa nga dumteng iti panagkasangay da. Wen nagaduda dagitoy kangem saan kun nga basaan ti maysa ken maysa kadako ket amin nga sumangbay iti panagkasangay da ken kastamot kayat po nga kablaawan gaputag maysoy nga dumteng iti naisingsingayan nga aldaw iti kalaysada intuno umay nga itatangal daw gayam awan sa balin no ti kabsat wenno ti agasawa nga pinagden na ni Apo Brother Noel and Sister Judy Kitlong ket babaen itinagan iti daytoy nga gimong ti Ilocano adtoy kami nga siraragsak nga mangkabkablaaw kada kayo kakabsat iti naimbag ken naragsak na parabor nga aldaw iti kalaysayo ken kastama kadagiti agkasangay ket isu iti sarsarunumet ket iti panagkidkidawmi no kasano ni Apo Dios anang salaknib wenno nang isalakan kada kayo iti napalabs nga tawtawen ket daytoy kumamet iti pariknana kada kayo ti baro nga tawen ken baro nga biag nga isu timpaay na kada kayo kas kadagiti naibagbagak kadagiti tatuman o anan kakabsat itin saganayo ket adtoy kami nga makipagrambak kada kayo maminsan pay itinagan iti Central United Methodist Church daytoy nga kongregasyon iti Ilocano ket sibubukal puso kami ngaggapo kadagiti kaunggan mi amang kabkablaaw kada kayo bag naragsak a panagkasangay ken kastamet iti aldaw iti kalaysayo. Wen kakabsat kayat ko nga ipakaammo kada kayo ti umuna kakabsat kas iti nay pakaammo kiti nga adu dagiti kakabsat nga adu iti ni saksakitin iti bagbagita ken kastamet dagiti tinapitan iti kagaw nga COVID ket duwa dagiti anak mi iti na-isolate gapu ta nagpositive isuda iti swab test da.
Ngayon babaeng kadagiti karkararagyo, ken kastamet iti tultulong yo, iti pampapapigsayo, iti rikrik nami nang nangruna dagiti yung anak mi. Agyaman mi launay kakabsat. Tay di kalman ket nalpasen, iti isolation na wenno quarantine da, ket adtoy kami ngagmaymaysa itatta iti daytoy nga pagtaingan. Nga isutim ni Apo nga pagtaingan dagiti pinili na nga agserbi kada kayo. Agiyaman kami launay kakabsat. Iti Dios isut may tan-o at kanayo. Ken kastamet kakabsat nga kayat ko nga ipadamag kada kayo nga adda kabsat. Adda manen daytoy nga kabsat nga nangipaay iti badang na. Nasaan laeng nga kadagiti aramid kakabsat itrich. Ket daytoy itin tayo aramaten nga naynayon, itin tayo panag-outreach, usaren tayo kadagiti ayuda dagiti miyembro, iti misyon tayo Jerusalem ken kastamet iti sabsabali. Ammo tayo launay nga kadabulan daytoy nga mangipaay tayo wenno mangiyawat tayo iti badang iti Rosario kadagiti miyembro. Ngem kas iti kintununa kidi dayta 10,000 ket pagugudwaan iti addaan 45 nga pamilya ket nagbasit launay daytay. So nga timawag ken nagawag no sino dagiti addaan iti puso ket adtoy dagiti kakabsat. Nakadaduda kakabsat nga angay-ngayangay nga tumultulong ket sapay kuma nga iti panagnay-ngayangay dagiti daduma ket ipatuludan dayta nga tulong wenno bada nga kas kadagiti anak ti Apo nga dakkel launay ti pagyamanan mi kada kayo kakabsat. Ti Oni and Nini Picard agyaman kami, Manong Sadiri agyaman kami, at igyaman kami ken kastamet kabsat nga Merlin agyaman kami, nunyapay dagiti daduma kapatid nga Marjorie, kapatid Telma, kapatid na Manang Melinda, ni Michelle o Lariosa, kastamet kadagiti kapsat nga ni Ria ken dagiti daduma pay. Agyaman kami launay mila iti tamu tayo launay iti kasapulan iti mission ng nangrona iti outreach. Daytoy iti pangipangpanguluan ni kabsat nga malu nga sa Lasar agyaman kami ken kakabsat ken kastamet iti pampamilyam ken kadagiti daduma pay. Tas ikangaro iti nangipangulo iti daytoy iso nga agtultuloy tayo iti intayo panagmisyon ta daytoy ti pagrebingan iti maysa nga nakaammo ken Apo ken daytoy iti kasayaatan nga ammo tayo nga insut impaay nga aramid ni Apo kada tayo. Agbiag tayo agyaman kami. Ken kastamet kakabsat nga inton umay nga Sabado ket addan tumapasamak nga intayo panagmi-meeting ng nangrona iti council. Ket daytoy nga banag to isunto ti mabalin tayo nga i-report. Ket no kasano itin tayo panag-report kakabsat iti napasamak iti daytoy nga napasamak iti Agosto itin tayo panangibingay iti ayuda iti Batangas. Ket sapay kuma taddan tumaning panawen pang September bago September. Ket makagatang tayo manen iti intayo aramidin wenno mabalin nga ibadang tamu tayo launay nga sapay kuma tamayat iti panawen ket daytoy nga Domingo ket daytoy may nga Domingo ket mabalin tayo manen ti mangipan iti badang iti Rosario asi ni Apo. Tamu tayo launay
nga dagitoy nga banbanag ket nasaya at laon-unay. Wen kakabsat mo tayo kay karkararag tayo nga inton umay nga bulan ket sapay kuma tamabalin tayon ton iti agdeden na face to face at least 10% capacity iti iglesia tayo. When nagitoy ti kayat kulaeng nga pakaammo kada kayo kakabsat tinagan iti Lucano congregation, tinagan iti Central United Methodist Church ng Runa, itinagan ni Apo tayong Jesus. Amen at amen. Tayong arod kakabsat. Adda tayong kakabsat. Adda tayong kakabsat iti panawen nga panakaibasa dagiti paset kinasantuan nga surat ket ti epistola nga maibasa masarakan iti katalo nga kapitulo iti 10 a bersikulo aging iti 4 nga kapitulo iti maikatalo nga bersikulo sa umalating iti bersikulo 7 aging 8 ket kastoy timbas. Adda kadi masirib ken man nakaawat kada kayo no adda masapol nga ipakita na babaen pinadalos a panagbiag na ken nasayaat nga aramid a mabuyugan iti kinapakumbaba ken kinaskid. Ngem no imon pait ken kinaimot ti agturay iti pusoyo di kay agpasindayag ken agsao iti ulbod a maibusor iti kinapud. Saan nga aggapo sa dilangit daytoy a kinasirib no diket agtaod ditoy lupo. Nagtaod iti demonyo ken saan ana espirituan daytoy a kinasirib. Iti sa dino man iti apas ken panagririd masarakan met iti panagtutunos ken amin akita ti kinadapas. Ngem unay nasinaw ken awan bulik na ti kinasirib nga aggapo iti ngato. Natalna na alumanay ken manakigaykem. Manakipagrik na ken agpunga iti inasayaat nga aramid. Di ko na. Kinaimbag met ti apiten dagiti mamagkapya. Manipod ka dagiti bukel nga itukit da itinagan ti kapya. Anya ti pagtaudan dagiti panagsusukyat ken panagriririyo. Aggapuda kada dagiti dakes a karigagay a kanayon nga agbibinlusor ti lityo. Adu abanbanag iti karigagayan yo ket diyo matagikwa ida. Ket si dadaan kayo a pumatay. Aguman yo dagiti banbanag, ngem awan magunyo. Isot gapuna a makiriri ken man makikabil kayo. Diyo maala iti kayatyo kaput di kay met agdawat iti Dios. Ket no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamen, dakes ti panggepyo. Dagiti laeng bukod a pagragsakan yo iti dawatan kayo nga rod iti Dios. Sarangtan itarayan na kayto ti Diablo. Umasidig kay ti Dios, ket umasidig tumet ti Dios kada kayo. Da kayo ang managbasol, bugwan yo dagiti imayo. Da kayo nga aging sisingpet, dalusan yo dagiti puso. Iti panakaibasa iti Ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo, babaan iti panakaisurat o panangisurat ni San Marcos. Ditoy kapitulo 9. Manipod iti bersikulo 30 aging gana ti 30 ket 7 kastoy iti mabasa tayo. Iti daytoy a lugar ket limasat day jay Galilea. Kayat ni Jesus saan ang maamuan dagiti tattao ti ayan na agsipod ta isursuro na dagitoy kadagiti adalan na. Mayawat to ti anak ti tao kadagiti mangpapatay to ken kuana. Nge magungar to iti may katalo nga aldaw. Ngem saan na maawatan dagiti adalan na ti kay papananday toy apanursuro na. Ket nagamakda ngagsaludsong kuana.
Dimteng da idya Kapernaum. Ket idi dadan iti balay kadakpan niya nagpagsusupyakan nyo iti dalan. Ngem naglimit da ta idi da ta iti dalan ang nagsusupyatan da no siya sino kadakwada iti kangrunaan. Nagtugaw ni Jesus. Inayaban na dagiti 12 nga adalan sa nakinuna kadakwada. Ti agtarigagay nga isu ti umuna masapul ngagpaudi ket agserbi iti amin. Nangala iti maysa nga ubeng ket pinakder na iti sangwanan da. Kalpasan na sinaklot na sa nakinuna ti umawat iti maysa kadagiti kakastoy ng ubing gapu kanyak siya ti awaten na. Ket ti umawat kanyak saan laeng nga siya ti awaten na no di pay tinangibaon kanyak. Isa sa ni Apo para kadagiti anak ni Apo. Amen. Item ti tinapoy, ti biyagapo. Ama ipay kararwa. Kaspanang tet muchay, benat baybay. Kadagiti tao tu unay. Amen. Ket itamang ikanta yung arod iti mensahe kadatayo ni Apo, babaen ikanta nga ipaay kadatayo ni Kagsat Mark Alvin ket Psalms chapter 27 verse 5. For in the day of trouble he will keep me safe in his dwelling. He will hide me in the shelter of his sacred tent and set me high upon a rock. Every day they pass me by. I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed who knows where. On they go through private pain, leaving fear to fear. Laughter hides their silent cries. Only Jesus hears. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, open doors.
We are called to take His light to a world where wrong seems right. What would be too great a cause for sharing life with one who's lost? Through His love, our hearts can feel all the griefs they bear. They must hear the words of life. Only we can share. Heed the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams is the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize that we must give our lives for people need the Lord. People need the Lord. Palakpakan natin ang palakpakan natin ti Dios kastamat daytoy kabsat nga nangipaay kadatayo iti saniwang iti kanta People Need the Lord. Masapul ti tao ti Dios. Agkararag tayo kakabsat. Umay kami iti sangwanam tapnon agrukbab agdayaw. Ngem ka po o Dios kadagiti adu nga pagkapuyan mi saan kami nga rumbeng. Ngem ti kastoy nga kasasaad mi iti ayat mo ken parabor mo. Isu o Dios ti inpaay mo tapno iti kasta. Mayan nurot kami wenno maikari kami kenta. Nang nangruna iti daytoy ngayon kami panagdaydayaw. Isungagtoy kami nga itanok itay tanagan mo ken kastamot daytoy nga adipen mo. Nga sikala ti pangnamnamaan na nga mangipaay iti pudpudno o Dios nga sasao nga isut maisawang nga. Sao ang makaipaay iti liwliwa sasao nga makpaay o Dios iti pudpudno nga ad-adal taamumi nga agapulaeng kenta. Aramatim nga rodwa po, daytoy nga adipen mo, ken kastamat lukatam, dagiti lapayag, ken kastamat iti puspuso, iti tunggal maysa, nagdingdingeg kadagitoy. Dagitoy o apo, iti dawat mi, iti naga ni Jesus. Amen. Amen. Ti kangrunaan. Deta ti paulok
itin tayo panagbensa-bensay o bensa-bensar iti sarsarita ni Apo iti dagsa kakabsat. Ti kang runaan. Iti saludsod nga kayat ko nga saludsuden wenno sungbatan nyo kadagiti bagbagiyo. Anya ti kang runaan iti tao. Adda kang runaan iti tao. Iti baga wenno iti sungbat ko. Iti kang runaan iti tao ket iti biyag na. Ket kastamat anyamat iti kang runaan iti biyag iti tao. Ket kastimanen iti sumbat ko iti daytoy nga saludsod. Iti kang runaan iti biyag iti tao ket iti pannakaisalakan na. Awan ti sumupyak dita kakabsat. Tadagitoy iti kinapudno nga iti kang runaan iti tao ket iti biyag na. Ken iti kang runaan iti biyag ti tao ket iti pannakais. Adu dagiti salsaludsod iti biyag. Napipintas asal saludsod. Ngem anya nga tan ti aramiden tayo no maamuan tayo iti sungbat dayta ang napipintas asal saludsod tayo. Anya nga ta ti aramiden no maamuan tayo iti napipinbat dayta napipintas met nga saludsod tayo. Adu dagiti tartariga daytoy apanagbiag awan duwa-duwa na dayta kakabsat. Isu daytoy tigapuna arumseng dagiti adu asal saludsod. Ken dagitoy asal saludsod ket pilpilyen tayo iti kang runaan asungsungbat da. Pilpilyen tayo dagiti kang runaan asungbat dagiti napipintas asal saludsod tayo. Amuyo kakabsat at malagip ko man nga pasama. Wenno istorya dito'y nasantuan ang libro sa abaro o anabaknang ang nagparintuman iti sangwanan ni Apo tayo nga Jesucristo ang nagsaludsod ken kuana. Anya ti aramidek tapnon magunod po ti biyag ngagnanayon. Daytoy ti saludsod, daytoy nabaknang abaro, naparagsit, am-ammo iti pagilyan, ken amuna iti linteg, iti ili, ken linteg iti Dios, ken iti linteg iti iglesia. Napintas launay kakabsat iti saludsod na, tamaipapan daytoy iti biyag nga isut kalkalikaguman tayo. Amin. At ti aramid tapnon magunod ko iti biyag ngagnanayo. Nagpintas asaludsod. Gapo ta napintas launay daytoy saludsod na kakabsat. Ken umno unay iti nagsaludsudan na. Isu nga imawat met iti umno ken napintas asungbat. Dayta napintas asaludsod na. Ngayon mata problema kakabsat. Ta saan na apinili iti kang ron ken arami.
isu ng matlaang itinasuro. Isu ng matlaang itinang sumba. No anya ti kayat na nga sumba. Dayta napintas asaludsod na. Di na impangag iti napintas as sumbat iti umno anang sumbat kenkwana. Awan sa bali ni Apo tayo ng Jesucristo. Kastoy iti kaduan na kada tayo kakapsat. Ado ti kalkali kaguman tayo. Ken saludsod tayo iti biyag. Ngem no maamuan tayon iti kangrunaan asumbat. Agkitakit tayo asumurot iti dayta akang runaan wenno dayta arumbeng. Saan ka di? No saludsudin tayo wenno intayo sublianan. Iti nagbasaran tayo itay daytoy nga bigat. Kas nangigan tayo iti panakaibasa. Adda pasama ngamin iti daytoy iti dayta akanito. Apa nagsusupiyatan dagiti adalan no siya sinno kadakwada iti kangrunaan. Dayta iti pasama adda pa nagsusupyat. Dagitoy agalgalad dagiti adalan ket saan met amay limeng kada tayo. Kastoy ti kaaduan na agalad kada tayo. Daytoy agalad nga nakitaan o nakita tayo kadagiti adalan ni Apo tayo Jesucristo. Ket saan nga dayo kadagiti galgalad tayo itakta. Pagriririyan tayo no sino iti kangrunaan kada tayo. Saan kadi apod no kakabsat? Uray pa'y itinangatong apagtugawan dito iglesia tayo. Ado kada tayo ti agngay ngayangay ang makatugaw ken madidan kayat iti bumaba. Ngem na imbaglaeng kakabsat dagiti Ilocano ket agpagpabusoy dalata saan da kayat ang makisupsupya maipanggep iti kastoy abanbanan. Agyaman tayo. Tadagalat tayo ng Ilocano. Nga saan tayo ng pagsusupiyatan iti agtugaw wenno makunkuna nga isuda ti kangruna. Dayta iti nakita. Dayta ti naamires wenno nadlaw ko tayo. Amen. Dayta. Kaya't iti tunggal maysa ngamin kakabsat kadagiti adalan nga agtugaw wenno kang runaan da. Daytoy iti gapuna kakabsat iti pagsusupyatan. Awan iti kapya. Awan tinapintas. Awan panagbabadang. Awan urnos. Ken kang runaan na awan pagbanbanagan anapintas. Awan dakes na iti agtarigagay kakabsat nang nangruna no dayta atarigagay ket no kasano ang makatulong makabadang iti pada ken iti iglesia. No iti pagnay-ngayangay mo kakabsat nga agtarigagay ket makabadang wenno makatulong iti pada ken iti iglesia awan makita adakes na iti kasta. Ngem amo yung adda malagip ko nga istorya dedi apong kong lakay.
Idi kano panawanda, panawan, iti hapon nga nang kapar, nangukupar, iti ili tayo nga Pilipinas. Kit gitoy nga agturay nga hapon. Kit nagpatrabaho ta kano nang nangruna nagpabakkat da iti dakkel truso. Ket mga yabda kano ti sangapulo nga taong tapno baklayen da ita dakkel truso. Ngem no dayta nga sangapulo nga inayapan nga mangbaklay ket sa anda nga kabailan nga baklayen. Amuyo ti aramiding tano dagitoy nga hapon ket kisayan dati maysa. Imbes nga sangapulo ket agbalinen nga siyam. Ket no saan pay nga kabailan dayta nga siyam nga bakkaten dayta dakkel troso ikatandamanen ti maysa. Aging gana intun pitula engen kinabakbati. Ngem gayam tadayta nga pito nga nabakbati ket kabailan danton nga baklayen when bakkaten dayta nga troso. Anya ti kayat ko ngay parangarang iti daytoy nga istorya kakabsat. Adu kada tayo iti saan a makabadbadang kadagiti aramid akal kalikaguman a pagsayaatan ti padaken iti iglesia tayo. No diket padagsenda pay. Kas dayta nga sangapulo nga tao na imbes nga bumadang iti maysa kadakwada no di ket padagsenda. Saan la nga ruden na makatultulong isuda pay iti problema abakbaklayen iti iglesia wenno ti kadwa. Nagsayaat iti insuro ni Apo tayo nga Jesus kakabsat kadagiti adalan na. Kastamet kada tayo. Taadal akayat ko amamatmatan tayo iti daytoy nga impadoyak-yak ni Apo tayo ng Jesucristo. Umuna, ti panangawat kadagiti ubing akas ehemplo wenno pagtuladan. Amo tayo launay ti kasasad dagitoy ubing iti dayta a panawen akas kadagiti babae asaan a maibilbilang akas kadagiti lalaki. Saan nga may bilang dagiti ubeng dagiti babae akas kadagiti pagrebingan dagiti lalaki. Awan karbinganda ngagsarita. Awan karbinganda iti amin nga aramid ken uray pay iti may bilang laing kuma kadagiti anyaman nga padpadaya. Ti parparangaran ni Apo Jesus kadagiti adalan ket saan kuma a mailaklaksid dagitoy nga ubing anyaman a pagrepingan. Masapo nga anyaman kakabsat iti maawat dagiti lalaki wenno dagiti nataengan. Awaten met dagiti ubeng a pada-pada. Kastamat iti ipalpalagip na kada tayo nga awan iti ilaklaksid tayo ta agpapada tayo laeng kakabsat nga inlaklaksid wenno pinarswa. Agpapada tayo laeng nga saan nga inlaklaksid ni Apo wenno agpapada tayo laeng nga pinarswa ni Apo. Adda amin karbengan tayo ngaglakam iti anyaman a parabor ni Apo.
Kasta iti kayat nga ipakpakita ni Apo kadagiti adalan na awan iti ilaklaksid tayo. No deket awaten tayo, uray pain siya sino iso. Nakurapay daytaman wenno tabaklan. Awan gaway na wenno atapan nakapalit na. Awan maiyawat na wenno aduman. Awan iti laklaksid tayo. Si bubukal, si pupuso, nga awaten tayo iti tunggal may sa akas iti imparang ni Apo tayo iti dayting ubing. May sa makita tayo kadagiti ubing kakabsat ket iti manag. Amuda nga awampay gaway da, awampay ti gusto nga panunot da. Isu nga natulnog da na unay. Awan pa'y kadagiti panpanunod da no siya sino kadakwada iti kang runaan. Gaputa awan pa'y gawgaway da ken kabailan da. Turay. Amuda dayta. Isu nga italtalek da amin iti adda kadakwada. Iti masekna. Daytoy kakabsat iti adal ang mabalin tayo at tuladen tapnun maaramidan tayo no maagdaan tayo iti pudpudno akapia ken napintas a panaglangin-langin agsipod taawan iti agsusupyat wenno agririri. Iti panagsusupyat wenno iti panagririri, isut gapo na iti awan pakaipapapanan na nga iso nga insagot ni Apo kada tayo. Awan agsusupya, awan tagririri, maaddan tayo iti kapya, maaddan tayo iti pagbanbanagan na nabukas. May kadwa. Iti agngay-ngayangay ang maadaan mangyawat. Iti agngay-ngayangay nga maadaan masapul ang mangyawat. Ken iti agngay-ngayangay nga umuna masapul ang maudi ken pagserbyan na amin. Kang runaan na kakabsat. Iti agngay-ngayangay ngagpangulo masapol nga agpatagabo. Iti agngay-ngayangay ngagpangulo masapol nga agpatagabo. Pagserbyan na iti amin. Dagitoy asuro-suro ken adal kakabsat iti saan na maawatan iti kaaduan. Kas nakunak iti napalabas a Domingo nga iti panakaam-am mo tayo ken Apo tayo nga Jesucristo iti umuna ket iti umuna nga aksaw ket isut panangyawat. Panangiyawat, panangidaton. Wenno panangipaay ken kuana iti amin agraman iti biyag. Biyag asal salimet-metan tayo. Tadaytoy nga rod iti pudpudno akang runaan kada tayo. Idaton iyawat ken kuana iti amin agraman iti biyag. Dayta iti sumaruno nga aksaw iti panakaampo ken Apo tayo nga Jesucristo. Tadayta nga rod iti kang runahan. Kalpasan iti panangiyawat iti biyag ken iti amin ken Apo tayo nga Jesus. Ket isut panangawat. Panangiyawat
ken panangawat. Pangawat kadagitikal kalikaguman akang runaan. Dayta iti pudpudno. No adda inyawat mo, adamit awaten. Tadayta iti pudpudno akasasaad, iti biyag nga impaay ni Apo kada tayo. Napintas iti sursuro ni Apo tayo Jesus na pagtuladan kakabsat. Dagiti sursuro ni Apo tayo a pagtuladan. No kayat mo iti maadaan, mangyawat ka. No kayat mo ti umuna, agpaudi ka. No kayat mo ti agpangulo, agpatagabok ka, ken agserbi ka. Ken no kayat mo iti biyag kakabsa, nga isut kalkalikagumam, ipaay mo ken Apo Jesus, ta isunalaeng iti makabael a mangiyawat iti kangrunaan. Kangrunaan nga intayo kalkalikaguman. Biyag akal kalikaguman iti kaaduan wenno sinuman ni Apo Dios babaen ken Jesucristo. Isulaeng ti makabael nga makaipakay, makaiyawat ken takensya ken kadatayo amin. Ammo tayo launay, no kabailan ni Apo Dios nga ipaay ken ka iti biyag, anyapay dagiti kasapunam, idatod mo ken kuana iti amin. Amen. At amen. Agyaman kami, Pastor, itinabagas da unay nga mensahe ni Apo para kada tayo amin. Ket itanga kanito iti panawen ti panangidaton, idaton tayo dagiti apagkapuldo, karkari sagsabot ken datdaton a pagyaman. Aramaten tayo ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church ang naiparang kada tayo. No awan kabailan tayo ang mga ramat ti online banking, mabalin tayo nga ornungen dagiti sagsabot tayo ket mamintinsan nga maidaton tinton gagangay a panagdaydayaw. Kas himno iti panagyaman ken panagdisipulo, pantaen tayo iti maudi nga himno amok dayjay natin. Apay nga tayo, Jesus, impay lang niya. Grasya natin mabubos, keting salakon na. Ngelamok man medyo pinati, ket lang namae ang mabalin nga
Agkararag tayo. Pudno launay o Dios nga adu dagiti kalikagum mi. Dagitoy nga kalikagum isut tibiyag nga isut kang runaan nga isut salsalimatmatan nga isumat po apong itikal kalikaguman mi nga agbiag wenog talinaed iti daytoy nga biag. Ket pudno launay nga kas iti kabsat nga iti tao ket masapul na unay iti Dios taawan mabalin iti tao no umadayo iti Dios. Ken kastamat no kasano kami iting kami panagdaydayaw nga daan si pupuso nga agyaman kadagiti balbalikas dagiti sasaom dagiti sursuro wenno at adal nga isuo apo impaay nang dangrona iti daytoy nga isla. Impakitam no kasano apo iti panangawat kadagiti ubeng dagiti awan gaway na dagiti agkasapulan dagiti nakurapay dagiti agkasapulan nga isudamat o Dios ket ma-recognize wenno maamam mo kas kuma dagiti ubeng dagiti babae dagiti ulila ken balbal dagitoy apo iti awan gaway da. Ket impakitam kada kami babaen daytoy nga adal iti daytoy nga agsapa. Ket awan kuma iti laklaksid mi tapudno launay nga damet karbinganda. Kastamet iti rebeng mi nga isuda ket ing kami awaten. Pudpudno mo't laun-una yung apo nga saan kami nga may karkariken ka. Gapu kadagitoy ngayon kami paglablabsingan ng pagbasbasunan. Kami nga naaramid iti rumbeng. Wenno adu dagiti aramiden mi nga saan arumbeng no diket dagiti may kaniwas iti pagayatam. Isuway ting kami pagyamanan launa yung ako ket inikan na kami manan iti kundaway tapnon mayeb kasmi ken ka nga daan pagpapakumbaba nga dagiti basbasol mi ken kadagiti pagkurkurangan mi ket pakawanen na kami tapnon iti kastamayan nurot kami wenno may kari kami ken ka nga maipaay wenno mangited wenno mangidaton daytoy nga biag kastame tong apo dagiti banbanag nga isut rumbeng nga ipaay mi kas kuma dagiti apagkapullo datdaton sa sagot numan pay iti kastoy nga panawen ket awan ti maramidan minudeket
iti nagmilaeng kadagiti bangko iti iglesia wenno saan urnungan mi tapnon iti panawen nga danto iyawat mo kada kami ngagdeden na wenno kabailan nga makaumay kami iti iglesia kiti sunto iti panangiyawat mi dagitoy nga pagkapulo ken kastamay kadakdaton mi. Pudno launay wapo ngano kasano mi nga may paay iti biyag mi gaputan ng amuda ka. Ket kastoy kumamat iti panangipaay mi dagiti banbanag nga parabor nga isu o Dios makabadang iti iglesia, makabadang iti misyon mo, makabadang kadagiti anak mo nga kasapulan. Amo milaunayo apo nga masapol lagitoy nga banbanag nga pakakitan iti pudpudno nga panakaamumi ken ka daytoy muna nga aksaw ket no kasano mi nga maipaay dagitoy ket addanto yan na tan dagitoy nga impaay mi ket dawaten wenno awaten min tumet iti kamaudyanan na. Agpudno launay wenno agpayso launay yung ako. Ngaiting kami pagyaman nga kas kadagiti anak mo nga impaay da iti bibiyag da no man payawan kada kami. Hang kami ngagdeden na ngem kas kami laeng adda ti sidsidong ti tunggal maysa tagmay maysa kami ngagdaydayaw babaen iti kastoy nga nagteknolohiya. Gapu iti sireb iti tao nga impaay mo maaramidan dagiti banbanag nga saan mi nga panpanunot idi no di katita daytoyen o Dios iti pakakitaan mi pagyamanan mi dagitoy nga teknolohiya. Ket kastama to kasano kami giyaman o apo kadagiti banbanag nga isut impaay mo kada kami dagitoy nga anak mo nga simmangbay iti panagkasangay da. Simmang bayo apo ti aldaw iti kalaysada kas kuma nga Noel ken tapsat nga Judy. Babaen iti parabor mo, babaen o Dios ti ayat ken dungom kadakwada. Impaayan mo manen iti maysa nga tawen ken kastamet iti baro nga biag, baro katawen itinda panagdenna. Ket dawdawaten mi nga rod iti kadamakan kanayon kadakwada kastamet dagiti agkasangay ket sapay kumaapo tamariknada iti pampatalged mo iti panagbibiyag da. Mariknada ti kaadam, mariknada o Dios iti kankanayon nga panangsalaknid mo kabayatan iti panagdaldalyasat da. Kastame to apo pagyamanan nila unay ken ka gapu taado dagiti impulang mo o Dios iti karkarkad iti bagbagida. Tapinalaeng mo pudpudno dagiti sagsagubanet o Dios iti bagbagida. Kas kuma dagiti duang anak mi nga daytoy launa yung apo ti pagyamanan mi ta sinalakni kabayatan iti kaaddada iti isolation center wenno ti isolation wenno ti panakayadayuda ti sumagmamano nga aldaw kada kami mamumi launay iti kaasim kadakwada wenno kada kami ket inlasat mo iti biag dagiti nga anak mi ket saan laeng nga dagiti nga anak mi no di ket nakadupay dagiti anak mo nga inlasat mo o Dios iti anyaman nga pagpagad no dekatin pulang mo iti karadkada pinalaeng mo pinaimbag mo o kadagi sa gubanet nagiyaman kami kastamat mo kasani dagiti nga anak mo nga pulang mo ti karadkada adu dagiti anak mo nga nikam manen o apo iti parabor kadagiti pagsapulan da ken kastamat dagiti anak mo o apo nga nakalpas kadagiti karkarera wenno kurkurso wenno naglipas iti panagad-adal da
Adu apo dagiti anak mo nga insalakan mo iti bibiyag da. Adu dagiti kakabsat wenno pampalya nga kankanayon nga nalalwadam ken rin prepet mo iti pudpudno nga ayat. Agyaman kami no mampay adu dagiti iglesia nga sarado ngem babaan o Dios iti kastoy naluktan iti sangkapamilyaan tapnon ijay da nga group babagkay dayaw amin nga pamilya amin o apo nga gayayat kenta. Agyaman kami no manpay kastoy ti kasasaad mi addaan ayat addaan o Dios ti panagkinararag addaan o Dios iti panagdudungo addaan o Dios iti panagbabadag. Ket itata nga panawen ket kayat mi o Dios nga dawdawaten iti kaasim ng runa kadagiti kakabsat. Nga dada o Dios iti ospital wenno iti pagtaingan da taadda o Dios dagiti sagsagubanet da. Dawdawaten mi iti kaasim ken kabsat a bambi ta nagpositive manen isuna o Dios tiswab na. Kalpasan iti sumagmamano nga aldaw iti inna panag-isolation ket nagpaswab manen ket positibo manen iti COVID. Dawdawaten mi iti kaasim o iti daytoy nga anak mo kapatid na nini. Kastamot ni D.S. Dexter sa Valle Hospital. Maasik ka ken kuana. Maasik ka kadakwada ken kadagiti da dumapayo apo nga saan mi man nga isudak ket mamaysa-maysa. Kas kuma ni kabsat wenno dikonis nga Mary Ann. Dawdawaten mi apo nga palaengem ket de iti sagsagubanet na ken dagiti daddumapay. No kasanumi nga dawdawaten ken ka o apo iti parabor iti panaglaeng dagiti nga anak mo. Ken kastamet dawdawaten mi iti panangliwliwam kadagiti anak mo nga pimmanaw wenno natayan. Kas kuma dagiti oy family tanimanang mi nga nena ket pimusayen. Ammo mi apo nga da plano nga napinpintas. Kas kumamet si Reyes iti pamilya na nga imbati na. Ammo mi launay nga iti pudpudno nga liwliwa ket aggapuken ka. Isu nga dawdawaten mi kan kanayon a kaadam kadakwada. Kan kastama to apo dagiti adupay nga banbanag nga isut ipapaaramid mo kada kami. Iti iglesia nga isu daytoy o Dios ning kami panagmaymaysa. Dagiti anak mo nga agayayat iti iglesia ken iti aramid pudpudno launay nga iti dawdawat mi kadakwada. Iti sibubukala pamilya iti central ken kastamat iti sibubukala pamilya iti metodista ken iti sibubukala pamilya amin nga Kristiyano si kangarod iti maadda mangipaay ti parabor ken bendisyon kadakwada. No nyaman no apo iti kasapulan da wenno kiddaw da ipaay mo nga rod kadakwada. Kastama iti dawdawat mi o apo iti kaayili ket sapay kuma tamapaksyat to daytoy nga kagaw iti COVID. Tulungan mo apo dagiti agturay. Tulungan mo apo dagiti nga nakatugaw nga isut impatugaw mo iti daytoy nga ili. Tapnon iti kasta rumsingto iti lisilnag iti panagbalbaliw iti biyag. No mampay adu kapadasan danto namnama gapu ta sika a Dios iting kami pangnamnamaan wenno pamamatyan. Dagitoyo apo iti kiddaw mi ken apo mi nga Jesu-Kristo nga isut manlubot ken manay salakan mi. Amen at amen. Di ama
kakabsat ko, ken ayetek ida unay, intayo nga rod, awaten winulak amen, iti pamemendisyon, iti Dios Ama nga dasa di langit, iti anay aparabor, iti ayat, ken panangisalatan babaan ken Jesucristo, ken kastama iti liwliwa, kaadda wenno kaasit na santuan nga espiritu na, ket isuda kuma iti maadda kadatayo, ita ken itegnanayon nga awan inggana. Amen. Nimbag ngagsapat tayo.